Me, that Satan of nyash. I dey spread and dey look am, see here. Area. Area. Now, I tell una say I dey try think wetin I go talk to make una laugh. The truth of the matter be say, I don tire well well. But the only way I fit take get my balance back na through una. As una sit down so, make una just think of any joke wey I don talk before. Once you remember am, just dey laugh. We dey try our best to try to see how we take make people laugh, do all that, but our Nigerian women, I dey always talk am, I respect them so much. Respect women. They fit make man die anyhow. That na man wey e ready to die. I go swimming pool last week. Make I go learn how to swim. I dey inside the swimming pool with four men. Nobody tell me o. Say, "Let me teach you." Na say make I just comot, go dey relax. One girl just enter the pool. The four guys wey dey inside the pool, they wan teach one person. So they say, "Come, come, come, come. Let me teach you. Do like this, do like this, do like this, do like this." And if you wan quick die, no near swimming pool, because all these our Nigerian girls, they go tempt you well well o. Get one guy just sit down. If you see all these destiny killers girls, they just dey pool. If you see belle, be like razor blade. If you see wetin God take bless am, she come pack and go up. As he see the guy, na he just do like this. The mumu no sabi swim o. Just because the girl just do like this, the fool, he nearly even take both shoe enter the swimming pool. Na the girls come dey press water comot for belle. There's some girls these days now, we no dey fit enjoy club again, because all the girls, dem dey hold all the men for locker. You just dey club, relax your own o. You just sit down. Bless, I go need one chair. Abeg, make una no vex. You go just sit down on your own. Men, dem no dey take women play o. Bomb no go fit kill man for this country, na woman. Man go just sit down. Once una eye jam, the girl go just do man like this. The girl, she no talk anything o. Na just only the man go just, "Waiter! Six champagne, that table." Me, I go Abuja last week. I just sit down like this. Whether the girl think I be better person o, I no know. Na me, eye just jam. Na she do me like this. Think say me go buy champagne. As she do me like this, na I do am back. She do me again. Na I do am back. When she don tire, come know say I no dey answer her. Na she come dey use her hand take dey explain wetin she want. Na she do like this. Na me too do am. E no dey. E dey now, sit down like this. That na one thing wey girl hate pass. He used to have money. No go tell girl o, say go and meet that man. He used to have money. Nothing provoke girl reach for her to hear that word. Say go and meet that man. He used to have money. The girl go say, "Let him used to." We are looking for those that have it now. They go dey talk say oyibo no like money. Na lie o. Whether na because na Dubai, I no know. I go Dubai, come go make mistake, go open one water for fridge. The promoters think say I be better person, come put me for better hotel. Na I go open fridge, come see one water, Fernando Ultra Mirano. I no know say the water na the most expensive water for the world is $60,000. Check am for your phone. Ultramendo, Fernando Ultramirano. Na drink am. Na when police come, na there dem come dey educate me about the water. Say the water, the bottle itself is made of 18 karat gold. I tell them say I be Jackie Chan. Even if Jackie Chan see that karat, he go run. Na dem manage pay for me, my brother. Na say this bottle, I must carry am reach Nigeria. First, na first carry am go the club, God of Nazareth. Na that day I know say oyibo like money too. When I hold the bottle like this, when oyibo girl see that bottle for my hand, dem look and say, "Man, before this guy buy this water drink, he owe money." Come see where oyibo girls dey follow me dey dance. Na one go mistake ask me, "Do you lodge here?" First mistake. If you see lie, because the hotel night na $40,000. Na I tell am say, "Yes, I've been lodging here for the past 1 month." Na she shout, "Where are you from?" Na I say, "Delta State, Nigeria. We deal on oil." Oh boy, all this one I dey dance since. Na that day I know say, man, I dey very active. My ATM won't even run come outside. Na when I tell the girl say, "Let's go," na she say $80,000. Na that day na I know say the ATM dey hear word. As e hear $80,000, only just fall. Na I tell the girl, "We are not in the mood." Then the one dey vex me pass, we dey this country now, Nigeria now, everybody na oyibo now. Any girl wey dem born black, before 3 months, 4 months, dem don yellow. All of them now dey use cream, dem wan turn oyibo by force. And the one dey vex me, once you just tell girl say you dey bleach, that thing dey vex her. Say, "Don't say that. I don't even rub cream. I use ordinary baby oil." No girl go ever gree say she dey bleach. Ordinary baby oil, come on. Me, you can't deceive me o. You fit bleach the full body, e get only one part for the body wey you no fit bleach. Me, that center of nyash. I dey spread am dey look am, see here. NEPA take light for here.